Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Zakia Zalfa Fadila dengan NIM K7524012. Pada video kali ini saya akan menampilkan tentang bagaimana cara penggunaan mesin fotokopi. Tapi sebelumnya saya akan memberikan penjelasan terlebih dahulu mengenai mesin fotokopi. Jadi, mesin fotokopi itu merupakan alat yang digunakan untuk menggandakan dokumen, gambar, atau tulisan-tulisan yang dimana mesin tersebut menggunakan sinar dan juga toner untuk memindahkan gambar dari dokumen asli ke kertas salinan. Nah, jadi fungsi dari mesin fotokopi ini selain untuk menggandakan dokumen, yaitu untuk mempermudah penyalinan dokumen secara efektif dan juga efisien. Mesin fotokopi memiliki fungsi utama yaitu untuk menggandakan dokumen atau memperbanyak dokumen dengan cepat. Selain menggandakan dokumen, mesin ini juga memiliki beberapa fungsi lain, misalnya mencetak dokumen langsung, memindai dokumen menjadi file digital, bahkan ada beberapa tipe yang digunakan untuk mengirim faks. Kegunaan mesin fotokopi di perkantoran untuk membantu memperbanyak surat atau laporan penting. Di sekolah atau kampus digunakan untuk menggandakan materi pelajaran, tugas, dan soal ujian, sedangkan di rumah digunakan untuk menyalin dokumen pribadi seperti ijazah, KTP, atau berkas lamaran kerja. Mesin ini merupakan salah satu jenis mesin pengganda yang berfungsi untuk memperbanyak dokumen dengan cepat. Fotokopi bekerja dengan cara menyalin gambar dari dokumen ke lembar kertas lain menggunakan sistem cahaya, drum, dan juga toner. Lalu bagaimana sih cara pengoperasian mesin fotokopi? Mari kita simak videonya. Siapkan dokumen atau kertas yang ingin disalin. Pastikan bahwa mesin fotokopi menyala dengan baik. Letakkan dokumen di bagian atas tempat kaca pemindai dan pastikan posisi kertas sudah rata pada tulisan menghadap ke bawah. Setelah itu tutup kembali mesinnya agar hasilnya tidak buram. Sebelum mesin mencetak, di bagian depan mesin terdapat beberapa tombol dan juga layar pengaturan yang memiliki fungsi berbeda-beda. Yang pertama ada status monitor atau cancel untuk melihat status pekerjaan atau membatalkan pekerjaan yang sedang berjalan. Selanjutnya yaitu quick menu yang berfungsi untuk mengakses cepat ke fungsi yang sering digunakan, misalnya copy 2 sisi, zoom, dan lain-lain. Selanjutnya ada tombol angka 0 hingga 9 yang digunakan untuk memasukkan jumlah salinan atau copy quantity atau data login. Selanjutnya ada tombol reset yang digunakan untuk mengembalikan semua pengaturan ke kondisi default. Selanjutnya ada tombol login atau logout yang digunakan untuk login atau logout pengguna yang biasanya jika mesin dilengkapi sistem user ID. Tombol energy server digunakan untuk menyalakan atau mematikan mode hemat daya. Setting atau registrasi yang mengatur konfigurasi mesin seperti jaringan, ukuran kertas, atau kualitas hasil kopi. Tombol clear di sini digunakan untuk menghapus input angka terakhir. Selanjutnya ada tombol counter check yang digunakan untuk melihat jumlah hasil fotokopi atau print yang sudah dilakukan oleh mesin. Lalu ada tombol stop yang digunakan untuk menghentikan proses yang sedang berjalan. Tombol start di sini digunakan untuk memulai proses fotokopi, scan, atau print. Yang terakhir yaitu layar sentuh atau touchscreen panel yang menampilkan menu utama serta pengaturan, select paper yaitu untuk memilih ukuran kertas, MP tray untuk menentukan baki atau tray mana yang digunakan, serta details of selected paper untuk menampilkan jenis kertas yang dipakai, serta tombol OK untuk menyimpan pengaturan. Setelah semua sudah diatur, sekarang saya akan menekan angka 1 untuk membuat satu salinan dan menekan tombol start. Lalu tunggu beberapa detik, maka mesin akan memindai dokumen dan hasil fotokopi akan keluar di bagian bawah. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.